O'r 6 o Ebrill 2024, bydd rhaid yn ôl y gyfraith I bob busnes, elusen a sefydliad cyhoeddus ddidoli eu gwastaff i'w ailgylchu. Busnes bach fel caffi cacennau Ceris, cwmni mawr fel dosbarthwyr daf, sefydliad fel swyddfa Sam, neu elusen fel siop ail law Sian. Mae'n bryd I ni gyd roi trefn ar ailgylchu yn y gweithle I greu Cymru wyrddach. I gael gwybodaeth am eich gweithle chi, chwiliwch ailgylchu yn y gweithle. Gweithleoedd Cymru. Mae'n bryd I ni roi trefn ar bethau.